KUMJA ing June Kunipal, NGASIGI NUMIT ASIDA IMPHAL West District ki SINGJAMEI SAPAM LEIKAI da Security Force ka THOKNABANI HAIBA THOUDOK AMADA THAWAINA PONTHA PIKHIBA United National Liberation Front UNLF ki YAMNA MARU OIBA THOUGAI PURAMBA Samom Kriti Meitei ki Kunipal Shuba Kumon Thouram ngasi AYUK MAHAK ki POKNAPHAM lamdam kamong masnam LEIKAI dilegba ningsing khubamda Meeyamna Hei-Lei Kattuna Ikai Khumnaba Utkhre Thouram aduga mari lenana UNLF ke hanagi chairman RK Sanayaiman hai leikidraba Samom Kriti Meitei mikha ponba haitaba wakhal lawsing leiba marepak mafuruk nungsijaba yawoloi amagi chapchaba magun chenba Manipur gi mapari ni Mahak na leikidaba ase lamdam asigi oina achauba mangsaba amani Mahak Manipur gi ningtam yawolda akiba leitana thawai thakiba mapari amani hainasu Mahak na singthaki Tom Tibina hangba wahang amagi paukum piraduna mahak na makatan hai hauzik Manipur asi kangkong chaiba lebak ama haibadu oide furup amana furup amabu thazaba amati nungshiba walakba asina ngasi aikoi pumnamak khaibung tarakpagi machak ama oirakli fibam asi kadireki oikhibano haibadu aikoi wakhal chungshin minaduna thidoknaba hotnase aikoi amato oina punsilaba matamdata aikoi kananasu lakchaba ngamloi haina mahakna makatana Fongdoki. Meeyam su loin khang na re khoi le pak Manipur le pak singasi pura kang khong cha le khoi ma se marakta hat na suno phiom thogal le phurup amaga marakta natana phurup amagi manung de su machet tan phiom se khoi ngasi mayok na re masi kairi phiom dagi karmai ton thok khib na se khoi meeyam wakhal Kanthaminaraga, Wakal Sungshinaraga. Masidagi, Equi Manglum the sanction by Lambi to Korom don't have a sequim. Kaminava, Lebanava, Amsung Madu, the Makta, Apun Pangal, Taunaling and Sakatana, Lambi, the sanction Navagi, a set of Rominava, sanction Thougai, say, my Tamnangi. Masidista, Sumnagi, civil society organizations in the Natana, they all looking the Natana. Lengak pai sing su le Meeyam wi mihut nen le Meeyam sing su ngasi le pak ke chiro tan phom se sta mamang than song thorok tana sat ke lambi do ge mangjin than song thorok mo su sat mo thok dai have se adumai na thamnenge na tragedy Meeyam mihut oi bagi wan thok le oi have se su adumai thamnenge